kä nyimarä, a puɔth Kuaran ni Yecu te kɛɛl kɛ yɛ gua̱thnikun diaal. Mɛmɛ ɛ jɔw nhökä ɣän dämuɔrun ni Bo̱o̱th Dɛn Col. Kɔn wanɛ kɛ wä rɛy ŋi̱i̱cädan kä cieŋ Kuäärä Kuɔth kɛnɛ ciaaŋdɛ. Kɛ ŋi̱i̱cɛ ci wä canɛ cop kä ɣöö nɛnɛ, canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ duer bɛɛkä di̱t di, kä duer ɛ läŋu, kä ŋu mi lot lia̱a̱kɛ. Ɣän ɔ canɛ ku ŋa̱c ti diaal ti ca gua̱n jieenä kiɛ aŋjɛlɛ ca ka̱m wuɔ̱t kɛnɛ puɔ̱th ɛ Kuoth. Mëë woc yɛ rɛy cäŋ Kuäärä Kuɔth cɛ la läŋu, kä mëë woc kɔn cieŋ Kuäärä Kuɔth bä cɛ la läŋu. Ɛn walɛ go̱r ɣöö bä kɔn ku naŋ ŋi̱i̱cä ma dɔ̱ŋ mi go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn ɛ läŋu. Kɛ gua̱a̱th ma tɔt ma ben ɛ bä luny jɔw, banɛ bä wä nhiam Kuɔth. Kɛn te di wanɛ nhiam Kuɔth kɛ pal. Wanɛ nhiam Kuɔth kɛ pal, pal nɛ. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Ji̱n Gua̱a̱ra nhial gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuädini ba nhiamdun te di. Kä ba kɛ riet ti. Kuädini kä ci bäk kɛ jɔw kärɔa. Kä bäk kɛ buɔ̱m yieekädu. Kɛ kui̱da kɔn diaal kɔn in ti yak kɛ bath. Kɛ bakɔ buay cieŋ kuäärädu nɛn. Kä bakɔ luny cieŋ kuäärädu. Bɛ thiec kɛ gaat maarä diaal, mani nyiee maarä diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ba jɔw ba liŋ ɛ kɛn. Kuädini moc kä ŋa̱th, kä moc kä buɔ̱m, kä moc kä puɔ̱th. Kɛ ba buay ma ba liŋ ɛ kɛn, kä bi yiëëkiɛn kään. Ti diaal bäkɛ thiec kɛ ciötdu kɛ gɔɔy, kɛ ciöt Gatdu ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Cɛn mi ca lat kɛ gua̱a̱th mi tɔt inan, in ci wä in jɛ nuŋ ko̱o̱t can yɛ ŋa̱c kɛ kɔr ŋi̱i̱cni da̱ŋ ŋuan tëë ci wä ɛn ɣöö nɛnɛ ti diaal tëë nɔankɛ kɔn kɛ Kuoth, kä Kuoth kɛ lɛŋunä. Canɛ guic mëë jɛ a gua̱n jiɛn kä ɣöö nɛnɛ ba woc wi̱i̱ kɔamdɛ rɛy wutdädɛ a Kuoth ɛ läŋu. Kä mëë jɛ a kɔn kä ɣöö nɛnɛ banɛ jiɛɛn rɛy ŋäthädɛ cäŋ kuäärädɛ ɛ läŋu. Ɛn walɛ bi thiec ku bi nhial ɛn ɣöö nɛnɛ kä ŋu ma go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn. Ɛn thiec ɛmɔ mi lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ kä ŋu ma go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn cäŋ kuäärädɛ. Min bi kulɛ cieŋ kɛ kɔn cäŋ kuäärädɛ. Riet mɔ bɛ banɛ yɛ luɔc kä luɔcdɛ banɛ yɛ jɛ kä Mathiu cio̱kä 6 kä 32 bä thuɔ̱k kä 33. A kuënɛ kɔn ɛn luɔcdɛ kä banɛ kulɛ wä kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu ma lotdɛ ɛn ruac ɛmɔ. Cɛ lar kä Mathiu wä ni mɛ kä dhim 6, cio̱kä 6 kä 32, cɛ wee kɛ ɣöö ji̱ ɣɔaa go̱rkɛ ti diaal, go̱rkɛ ti diaal kä guurun in te nhial ŋa̱cɛ ɣöö go̱r yɛn ti̱ti̱ diaal. Kɔanɛ go̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ kä ba ti diaal mat yɛ bä. Ɛ riet ma tɔt kä ɛ luɔc ma tɔt. Cɛ wen ti diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti go̱o̱r kä kɛ ɛ ji̱ ɣɔaa. Kuël ɣöö gua̱ndan ni Kuoth ŋäcɛ kɛ bä ti diaal ɛ ti a go̱o̱r ni kɛ. Kuël ɣöö cuɔrɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Min diɛɛrɛ kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Gat maarä kä nyimaarä kɔanɛ go̱o̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Ɛn ti diaal ɛ ti bikɛ ben kɔɔr. Tin mɛmɛ ɛn jɛn ŋuɔ̱t in bum ni jɛn rɛy ŋuɔ̱tnä cieŋ kuäärä Kuɔth. Mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö puc bi puɔ̱th kuäärä Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yi rɛy cieŋdu, rɛy tëkädu, rɛy länä ku diaal tin lätdi. Ɣɔnɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth a te nhiam kä ti diaal tin lätdi. Kä tin diaal gua̱th diaal tin jäli kä tin diaal tin caari. Kuoth cɛ lar ɛn ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ tɛkɛ cär diaal ti te wi̱i̱du lɔ̱ŋ ti go̱o̱r wä bi la̱t la̱t kuël wä nɛnɛ mi bum ni ɛn kärɔadɛ. Ɛ mëë cä ji̱ nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ciötdɛ. Mëë cä ji̱ nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ciötdɛ ɛ nyɛn ɛ go̱o̱r ɛn jɛ wä bi la̱t. Ɛ ŋi̱i̱c ma walɛ kɔrɛ lar nɔnɔ ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ ti diaal. Go̱o̱ri kɛ kɛ wä bikɛ la̱t te cär ti te wi̱cu kɛ cär ti nyin ŋuan. Ɛn cär ti ŋuan luɔt ni ɣöö ɛn te di dɔ̱ŋ min go̱o̱ri rɛy tëë kä duɔ̱ny ɛn duŋ kun ni bi la ram mɔ bi gɔ̱a̱r. Ɛn gua̱a̱r rumɔ bɛ yi nuŋ ti diaal ti go̱o̱r lɔɔcu kɛ. Kuël ɛ wä ni nɛ dee riɛ gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r. Kuël ɛ wä ni nɛ gɔ̱a̱rɛ kä ŋäcni ɛ wä ni nɛ ɛn gɔ̱a̱r ɛmɔ. Ɛ puɔ̱th Kua̱ran ni Yecu Kritho a jɛ te thi̱n. La̱t inan ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ŋäcni ɛn la̱t ɛmɔ ɛ la̱t mi te cieŋ kuäärä Kuɔth kä tɛr thi̱n. Mi nan bi la̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r jɛ ɛn Kuoth ɛ wä nɛnɛ biɛ la̱th nhiam Kuɔth. Ɛn te di wi̱c muɔ̱ɔ̱n ma ta̱nɛ thi̱n ɛ ŋa̱cni ɛ wä nɛnɛ tɛkɛ ni ti ŋuan dee riɛ ji̱ raan tɛkɛ yio̱w tɛkɛ ti diaal tin go̱o̱rkɛ kuël wä thilɛ mal. Ɛn in thil yi kɛ mal. Thil ma bal na ɣöö nɛnɛ ɛn in pen ni ɣöö bi thil mal. Ɛ nyɛn nuŋ kɛ ɣöö ɛ nyɛn diɛw wa ɛ tɔɔdɛ mɔ. Ɛn gua̱a̱ tɔɔdɛ mɔ lot ni ɣöö nɛnɛ ci ciaŋ kuäärä Kuɔth mëë go̱o̱rkɛ ɛ Kuoth ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɔn go̱o̱r ni ciɛ ba̱ny piny. Cɛ i̱ dee mɛ ɛ ɣöö ciɛ ba̱ny piny cɛ i̱ bi pen ɣöö nɛnɛ ti diaal ti go̱o̱ri ti bikɛ jɛ bikɛ jɛ. Kuël ɣöö riɛk kärɔaar jɛ nɛn thil rɛydiɛn mal mi ci ciaŋ kuäärä Kuɔth in thuɔ̱k cɛ thar rɛydɛ. Ɛ nyin kui̱ mɔ ci Kuoth ɛ lar nɛnɛ rɛy tëëkädan kɛɛliw, rɛy länäkan kɛɛliw, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn puɔth ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ɣöö ma puɔth kä ɣöö ji̱n kuäär, ma puɔth kä ɣöö ti kɛ yio̱w, ba bi yio̱w bikɛ la̱t, ma puɔth kä ɣöö nɛnɛ bi tekɛ cieŋ, ma puɔth kä ɣöö bi tekɛ gaat, ma puɔth kä ɣöö nɛnɛ bi wecdu bi ɛ la̱t kä. Ɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱ la kɔn ni la̱th ni mi naan in go̱o̱r Kuoth ɛ bi la nhiam. Mi lot ni ɣöö nɛnɛ thilɛ ma bi la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma kiri Kuoth ŋa̱c thi̱n, ma kiri Kuoth la la̱t thi̱n. Ma ciɛ liŋ kä Baibol ca bun nɛnɛ Abraham a ram kɛl mi ca ka̱m muc, ca muc ciöt kä ɣöö nɛnɛ a ram kɛl mi gua̱n cuŋnä. Thilɛ ci Kuoth a lar bä thilɛ ram mi gua̱n cuŋnä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn Kuoth kärɔaadɛ. Kuël ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi ci Kuoth a lar a gua̱n cuŋnä? Ɛn gua̱n cuŋnä kä Kuoth a ram mi naan in thilɛ ma lärä ma kärɛ Kuoth ŋa̱c thi̱n. Thilɛ ma lärä ma thil Kuoth ŋa̱c thi̱n. Thilɛ ma lärä ma kärɛ palkɛ kui̱dɛ. Thilɛ ma lärä ma kärɛ rɔɔdɛ thiecnɛ. Ɛn ɛn mɔ ba latdɛ. Ku Kuoth lɛ wee di kɛ kui̱dɛ. Ɛŋu ma dee jiɛ cäŋ kuäärä Kuɔth? Ɛŋu ma dee Kuoth ɛ lo̱k thi̱n? Cɛ jɛn ma ci dup ti diaal ma lanɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä thiecnɛ rɔɔdan. Ɛŋu ma dee Kuoth ɛ lo̱k thi̱n? Bi rɔɔdu jɛ ɛn jɛn ni nan ɛ lar kɛ raamɛ cɛ lar amä gua̱n cuŋnä. Lun ɣöö nɛnɛ ɛn jɛn ni go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn. Ci ɛn kuäärä Kuɔth tɛkɛ tëk mi thiathia. Ma canɛ kɔn ŋa̱cni tëë kɔn ti Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn kɛn ti kɔn ti ba kɔn thaak kɛn raar mi canɛ kɔn ŋa̱cni kɛ. Ɛn te di ciɛŋdan rɛy cäŋ kuäärä Kuɔth banɛ jiɛ ciaŋ mi thiathia ŋuɔ̱tdɛ kɛl kärɔadɛ. Ɛ nyin cät Kuɔth i̱ cɛ lat ni kä tuk cä kɛ ɣɔaa mëë cɛ go̱r wä bɛ kɔn cal ala cätdɛ. Ɛn cätdɛ ɛ nyin nhök kɛnɛ ciaŋ gɔ̱th in go̱r wä nɛnɛ bi tek kɛ kɔn gua̱th ni kɔn kɔn diaal. Ɛ ŋi̱i̱cä mɛ cɛ ŋi̱i̱c mi di̱t mi wen ŋi̱i̱c mi thiathia kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ bɛ kɔn kul luɔ̱k rɛy länä kɔn kä bɛ kɔn kulɛ luɔ̱k kä ti kɔn tin tëk nan bi kulɛ tëk kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä nɛmɛ kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ ciɛŋ kä ŋa̱th inan in banɛ ciɛŋ ni banɛ ciɛŋ kɛ ciaŋ ma gɔaa. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ jɛ go̱o̱r. Kɛ go̱o̱r inan mi tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci bath. Cɛ kulɛ wee kä Mathiu cɛ wä nɛnɛ tɛk kɛ raan mi ci ka̱a̱dɛ mi ci wä kakä kä kamä cɛ wä cɛ ŋɔaanä ti gɔw cɛ kɛ wä jiɛ thi̱n. Mëë cɛ luny jɔw wänä mɔ cuɛ ben. Cuɛ kuakä diaal cuɛ kä bä kɔa kɛ kui̱ kä wä bɛ wä ɣän kakä mɔ. A bɛ wä kɔa kɛ wä bɛ nöŋ rɔɔdɛ. Mi lun ni wä Kuoth lar ni ɛ kä Mathiu cok kä 34 wi̱i̱ 4 biɛ tuɔ. Cok kä 34 wi̱i̱ 4 bɛ wä tuɔ kä 47. A wä ni mɔ raw mɛ cɛ wä jɛ ɣän kamä kä cɛ jɛ tɛrɛ rɛydɛ kɛ ti gɔw. Cuɛ nyin kɛ diaal cuɛ kɛ kɔa ni kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ bɛ wä kɔa guamɔ kɛ wä bɛ la gua̱dɛ. Cäŋ kuäärä Kuɔth cär mi ya lar kɛ cäŋ kɛ pi̱th rɛy yiëë kä cä lar nɛnɛ mi go̱o̱ri ciaŋ kuäärä Kuɔth cɛ kɛ mi duɔ̱ɔ̱p inan in go̱o̱r kɛ kɛ kuän a ram mi nak kɛ buɔth kiɛ duɔ̱ɔ̱p bi naan in go̱o̱r kɛ kɛ cak ɛ gat. Bi rɔɔdu jek ɣöö nɛnɛ puc te lɔ di̱t lɔ yio̱ lɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ a cieŋ kuäär Kuɔth ɛ duundu. Gua̱a̱th mi tɔt min mɔ la dääk kä ɣöö nɛnɛ mi guuri ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ go̱o̱ri naan in go̱o̱r kɛ jɛ a ram mi nak kɛ buɔth kɛnɛ ram mi naan nak kɛ buɔth. Ama a gua̱a̱th mi duŋ ti te a gua̱a̱th mi ti mi mɔ dääk thi̱n. Ma thil ji̱ kuän mi ca mi nakä ji̱ buɔth. Ma ci wi̱i̱ wä jiäk kuän mi wi̱i̱ wä te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi bäär. Cäŋ in biɛ jiɛ biɛ cam. Kuël wä pal puɔ̱nydɛ. Ma ci la pal in ciaŋ. Ma ci la pal in ciaŋ. Am pal ci bi lɛ wee mi ŋot mi go̱o̱ri yɛ bɛ la mi thäy thäy lɔcdu. Duŋ ɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p nan dit lɛ gui̱n ɣöö nɛ cäŋ in nan in mi bi cär mi bi mi nak kɛ yi buɔth dee cäŋ nan bi kuän jɛ. Biɛ go̱o̱r ɣöö biɛ cam ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ci tɛkɛ gi̱i̱r kɛ yɛ kiɛ ri̱ŋ ci tɛkɛ gi̱i̱r cäŋ bi ri̱ŋ jɛ biɛ cam. Kin kɛ pal mi ci rɔɔdu cɔy nɔ̱a̱n kɛ pal. Mani ji̱n bä bi rɔɔdu naan kɛ Kuoth na lɔc jɔɔ bɛ la lɔc bɛ la ta̱a̱ ma thɛy thɛy. Kɛ ɛn jɛn gua̱a̱ mɔ ɛn tädi bä wä lɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ mi duŋ tieth bä luny jɔɔ panɛ ŋi̱i̱dan bi jakä bi wä kɛ wä nhiam a puɔth te Yesu Kritho. A puɔth te Yesu Kritho. Bi Kuoth te kɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋot rɛy ŋi̱i̱cä dan wä nɛmɛ wanɛ kɛ wä nhiam. A wä nɛmɛ banɛ jɛ wä nɛnɛ Kuoth mi go̱o̱rɛ rɛy tëkä dan ni nyin nuŋ kɛ wä nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p bi nan ni banɛ go̱o̱r ni wä banɛ ŋäc ni ciaŋ kuäär Kuɔth bɛ la duɔ̱ɔ̱p mi bum ɛlɔ̱ŋ bɛ la duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱ri kɛ lɔc kɛɛliw ci ɣɔw dee ba mi kiri pal kä ci ɣɔw dee ba mi kiri ciaŋ kuäär Kuɔth kiri yɛ car mi cɛ lar nɛnɛ. Min bo̱o̱r min go̱o̱ri go̱o̱rɛ wä nɛnɛ ci ɣɔw dee ba a bɛ la ni thiaŋ. A kiri mär car kɛ kui̱ ko̱o̱n nɛnɛ. Kuoth ɛŋu mɛ go̱o̱rɛ kä yi kɛn cäŋ mi kɛ ɣöö cɛ idä mär ka̱m cäŋ däär mɛ kɛɛliw. Bi mɛn i̱ ɣɔw la thiaŋ. Kä kui̱ yɛ wä nɛnɛ ka̱m yɛ yikɛ kui̱ ŋukä ciɛ wä bi wä la̱t ciɛ wä nɛnɛ bi ti diaal bi kä la̱t. Kin ni mɔ yi ker kɛ run maŋ mi ciɛ yɛ thiec guɔ̱dini ciɛ ka̱m ŋɔm ba mi ci lɔc jɛ tɛɛr kuilɛ wä nɛnɛ go̱o̱rɛ ba la̱t cär mi go̱o̱ri. Riet mɔ käraadɛ bi kul la̱t cär mi go̱o̱ri. Min thiec yɛ kɛ wä wi̱i̱ la̱t kɛ kui̱ ko̱o̱n nɛnɛ. Ɛn mɔ wa la̱t ɛn ta̱t guɔ̱dini gaŋä kä tin diaal tin go̱o̱rɛ wä ba la̱t guɔ̱dini cakɛ la̱t nhiamdu. Nyuun ŋa duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛn jɛn go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ banɛ tɛkɛl kɛ Kuoth rɛy län a kɔn diaal. Wänɛ mɛ kä Luk cɔk kä 16 banɛ tuɔk kä 16 bɛ wä thuɔ̱k kä 17 bi jɛ ɛn riet ɛ ti cɛ wänɛ nɛ mëë ŋot Jɔ̱ɔ̱n mëë ti Jɔ̱ɔ̱n wänɛ mɛ. Mëë te Jɔ̱ɔ̱n mëë kɛ Jesus ni ben Jɔ̱ɔ̱n in lä kɛ wä Jɔ̱ɔ̱n ni kɛ rɛw tekɛ Jɔ̱ɔ̱n, Jɔ̱ɔ̱n ëë ca ka̱m nyuuth ɛ Kuoth. Kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n in lä mëë Jɔ̱ɔ̱n ëë bi na bä la kɛ Jesus ni ben. Ɛ jɛn mëë ŋot Jɔ̱ɔ̱n wänɛ mɛ ɛ jɛn ŋuɔ̱t tekɛ thi̱n. Kɛnɛ ruac ni göönä tekɛ thi̱n kä jakɛ na kä gɔw. Jakɛ ciaŋ kä gɔɔɛ. Mëë ci Garan bɛ ben ci duɔ̱ɔ̱p ro̱o̱ nhial cɛ lɛp. Kä ɛn tädi min dee rɔɔdɛ lot ɛ nyin duŋ ko̱o̱n ni go̱o̱r kä ɣöö deri duɔ̱ɔ̱p ro̱o̱ nhial kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth deri ɛ go̱o̱r. Derɛ cɛ kɛ nɛy ti kɔn mëë la te nɛy kä kɛm thɔŋ mi. Mëë la te wi̱i̱ nɛy ni kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛɛliw ɛ nyin duŋ ko̱o̱n kɛm mɔ ta̱thi̱n ba te ni kɛ cäŋ kɛl mi ba fuɔm ni ba kɛ nööŋ ba wä raar ba wä nikä. Ɛ guɔ la ri̱w mi di̱i̱t kä na kɔn te nɛy kä Canada tɛkɛ ni wi̱i̱ te kä America wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ a ikɛ na America cäŋ ti raar cäŋ yikɛ yot ta̱a̱ Canada kiɛ ta̱a̱ kä Norway kiɛ ta̱a̱ kä UK. La ŋa̱ckɛ na America ɛlɔ̱ŋ. Kä ni nhɔk kä America ɛ na ɛlɔ̱ŋ ɛ ni go̱o̱r kɛ ɣöö bi wek ɛ na America ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ciaŋ gɔy inan in liɛŋkɛ kä America ɛ tek gɔaa inan in liɛŋkɛ kä America. Cɛ kul wen ɛnɛ ɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth mä go̱o̱rä yɛ cɛ kɛ go̱o̱rä nani la wi̱i̱ wec nani la li̱ŋi kɛ ɣöö ni latdi ni kualɛ cɔl ni jɛ ɛ ŋi̱i̱cä mɛ. Ɛ cieŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ ciaŋdɛ ɛn cieŋ ɛ dhɔr ɛ gua̱a̱th ma te di̱t diaal tekɛ thi̱n. Kä ciaŋdɛ ɛ nyin ciaŋ inan in go̱o̱ri in kulɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi yi cop ɛn thɔŋ mi di̱t ri te thi̱n. Mëë te nɛy kä kɛm mani nɛy ta̱a̱ kä kɛm in te di ŋotdɛ min te kɛ kɛm jɛ te kä kɛm kɛ ɣöö bɛ dɔŋ ɛn thɔŋ mi tɛk kä kɛm kɛ ɣöö bɛ te näk kɛ cäŋ kɛl. Mä bi ba puɔm ni tɔ ba kä no̱o̱ŋ ba tekɛ ni ti bo̱o̱r ti go̱o̱r ti lar kɛ yɛ ɛ nɛy ti cikɛ cuuc ɛ kä lɛl ɛ ben wä ba den bɛ lät kä la kɛn. Ɛn jɛn ŋot ɣöö kɛmä ni tädi. Piny ni nɛ cɛ ben in South Sudan. Mani mɛ ci ko̱r rɛ na tuɔɔk. Tɛkɛ ni di ka gurɛ kɛn bikɛ loc South Sudan. Ciɛ wä nhɔkɛ ta̱a̱ kɛ ma kɛn. Wi̱c yɛn kä raarɛ tɛn kä wä ni nɛ bɛ tɛn kɛ cäŋ kɛl mɛ bi ram mɔ bo̱r bɛ ni naŋ dhɔrɛ kɛ kui̱ kä wä du kɛ wä dhɔr mɔ te ram mɔ bo̱r mɔ tɛ thin. Li̱eŋi li̱eŋi kɛ jɛ. Tɛkɛ ti go̱o̱k ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti dee wä jɛ. Mi ca cɛŋ diɛ wä yɛ ɛn walɛ mɛ mi ca lar ɛn gua̱a̱ ti thi̱n kä Africa mi ca riath nööŋ ɛn riath ti ro̱ŋ kɛ kɔn dee wei mi di̱i̱t kɛɛliw kä Africa. A dee naŋ kɛ na dee ba̱ny piny wei kɛɛliw dee kɛ kɔn wä kɛ America. Ɛŋu mi leny kɛ a wecdan ɛ America? Kiɛ ɛŋu mi leny kɛ wecdan ɛ Canada? Ɛŋu mi leny kɛ wecdan ɛ wec ɛ la guic nɔ banɛ wä thi̱n? Ɛŋu mi dee leny wecdan ɛ Libya? Ɛŋu mi dee leny wecdan ɛ Egypt? Ɛŋu mi dee leny wecdan ɛ wi̱c ti kɔn tin ta̱n thi̱n ɛn tätdi? Ma tɛɛkɛ mi nhɔwi ɣöö bi te wi̱c ɛmɔ ɛn nhɔwi thi̱n kärɔaadɛ ŋäcɛ jɛ. Ɛ jɛn tɛkɛ ŋäc wi̱i̱ ɛmɛ, ɛ jɛn tɛkɛ ji̱ wi̱i̱ mɔ, ɛ ciaŋ gɔy. Mëë jak yɛ kä ɣöö bi dɔɔr mɔ bi ɛ jäl bi cum ni thɔŋ mi, ɛ ciaŋ gɔy. Kä mi kulɛ te rɛy ciɛŋ mɛ jiɛ, rɛy jiɛ kɛ gua̱n jiɛ ni ni ciaŋ. Juathɛ ti kɛ ko̱rä kɛ ciɛŋ ti jiɛ. Kä dee kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth mi go̱o̱r kɛ Kuoth kɛ ɣöö bi ben. Mi wi̱i̱ wä cɛ cup rɛydɛ. Yɛn cu liɛl ɛ diɛɛr kɛ ti diɛɛr. Cu diɛɛr kɛ ti diɛɛr, cu diɛɛr kɛ mɔ bi cam, cu diɛɛr kɛ mɔ bi lath, cu diɛɛr kɛ ti diɛɛr kɛ wä ti diɛɛr tekɛ thi̱n. Cɛ wä cu liɛl ɛ diɛɛr ti diɛɛr go̱o̱r ni ɛ wä nɛnɛ bi cop cäŋ kuɔrä Kuɔth diɛɛr diɛɛr. Kɛ kui̱ ɛmɔ jɔw nhök kä jɛ ben kɛ wä nɛnɛ bɛ i̱ bi nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in bi naŋ cäŋ kuɔrä Kuɔth. Kɛ wä mɔ wi̱i̱ wä cop ɛn thɔŋ mi Bi ciaŋ kuäärä Kuɔth ci bi lɛ wä ka̱c raar cäŋ kuäärä Kuɔth. Tëëkɛ ri̱w mi di̱t kɛ wä nɛnɛ ka duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi naŋ kɛ cäŋ kuäärä Kuɔth ka jɛɛkɛn. Cikɛ wä ɛn cäŋ kuäärä Kuɔth kä cikɛ ka̱c raar dääk kɛnɛ na rɛy cuc inan. Thil kɛ ka dääk dee ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ a cäŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ wä nɛnɛ a ciaŋ raar. Mi ca lar ɛn wä nɛnɛ Ɛn ciaŋ mɔ, ɛn jɛn ciaŋ in go̱o̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Mi ciɛ lar ɛn ciaŋ ɛmɛ, ɛn jɛn ciaŋ in an in go̱o̱ri. Kä ca lar ciaŋ kuäärä Kuɔth, ɛn jɛn tɛk ni ri kɔn i̱ jiɛɛn, cikɛ ben ciaŋ kuäärä Kuɔth. Ka dääk dee bä ŋa̱c ɛ kɛn kɛn a gua̱a̱ la tekɛ thi̱n cikɛ loc raar kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ, dɔ̱ŋ ca kui̱ ɛ kɛn ɣöö ciaŋ kuäärä Kuɔth. Ɛ lo̱ŋ mi te thi̱n. Cär mi cɛ lar Kuoth nɛnɛ, ɛ ɣöö bi ben cäŋ kuäärä Kuɔth ber ni kɛn ta̱a̱du, ni kɛn cuɔ̱cdu, ni kɛn cieŋ ku jiääk tɔ̱ kuël ɛ ɣöö nɛnɛ. Cä i̱ bi jakä ɣöö nɛnɛ, bi bä te ciëŋdä kɛ nyin ta̱a̱ mɔ. Bä i̱ bi jakä bi luny ni täkädu ɛ wal mëë cakɛ kɛ ji̱. Ala gatdä, ala cätdä. Cär mi cɛ lar kä Baibol lo̱ŋ nɛmɛ. Tɛkɛ dho̱o̱l mi ci gua̱n juɔk gua̱di̱n a ŋän ciaŋ ciëŋdu cɛ ŋɔ̱ŋ. Käm ni ŋä kuakä ti kɔn ti luɔr kɛ ŋän bä jiɛɛn bä wä gueetdädiɛn, bä wä te gueetdädiɛn. Mëë cɛ wä cɛ kɛ wä thuk ɛn kuakä tɔ kän diaal. Mëë ci cɛ wä cuuc kä cɛ cieŋ ti jiɛ cɛ kɛ jɛ cuɛ wä tim ni ɛ gua̱a̱k ɛ gua̱a̱k ɛ dan ni la tɛthin. Riɛw duɔ̱ny jɛ nuŋ kä wä nɛnɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth yɛ ci kɔŋ ŋa̱c ruac yɛ ji̱ nyin gat maar yɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth yɛ ba̱ny piny. Thilɛ cäŋ kɛn mi yɛ mär tiɛm wä nɛnɛ mëë ti cäŋ kuäärä Kuɔth. Ɛn ciaŋdu ŋuan in kä ciaŋ mi ti thi̱n mi ni tädi. Kuël guic kä mi ŋuan ni ɛn, ɛn ciaŋ kuäär Kuɔth, ŋu ŋun ma ti raar, ŋu ci luny cäŋ kuäär Kuɔth. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan go̱o̱r kɛ jɔw nhɔk kɛ kui̱ kä ɣöö cäŋ mi ben cäŋ kuäär Kuɔth bɛ dee kɛ da̱k kä ɣöö nɛnɛ puc, ɛn nɛnɛ ɛ ciaŋ kuäär Kuɔth kä nɛnɛ ɛ ciaŋ raar. Thil ram dee mär jiɛɛn kä kɔn nɛy ti te raar ɛn tädi, mi derɛ wä, dhɔr ma dɔ̱ŋ mi ci mɔ North America mɛ, mi derɛ bun nɛnɛ i̱ ɛn gua̱a̱ mɛ nɛ thil kɛ da̱k kɛn America ta̱a̱ kɛ da̱k. Ɛn gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ kɛ da̱k kɛn South Sudan. Kɛ cɛ lun ɣöö leny kɛ South Sudan, leny South Sudan kɛ ti ŋuan. Wɛlɛ wun nɛnɛ mi leny South Sudan, leny South Sudan kɛ kui̱ kä wun nɛnɛ. Dɔ̱ŋ tɛkɛ cieŋ ti ŋuan kanɛ ni cop thi̱n. Ti go̱o̱r nɛ ɣöö banɛ cop thi̱n kɛ ɣöö ba kulɛ pa̱a̱r kɛ yɛ. Thil ma leny yɛ Ɛ mun, cärɛ ɛ mun ɛmɛ, ɛ gua̱a̱th mä ya mun ɛ Kuoth, cärɛ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ gua̱a̱th mä ya moc na, cärɛ ɛ nɛ yɛ ti, kuëlɛ wun ɛnɛ, mi gol käraadɛ kɛ cieŋ, kä ɛn cieŋ, kɛ cieŋ gan man ni kɔn ti kɔn ti canɛ ka̱m wei, kä wun ɛnɛ ba kɔn bo̱o̱th ɛ kɛn, ɛ cieŋ kɛn ni gan jakä wei, kä wun ɛnɛ bi jiɛ. Ɛn wun ɛmɔ, gan ma ben thiek kä wun ɛnɛ cieŋ kuäärä Kuɔth, go̱o̱ri jɛ wä ben thi̱n, kä wun cieŋ cuɔ yɛ ti ti thi̱n ti. Ba ji̱ naan kɛn. Ba ji̱ bi rɔɔdu naan kɛ kɛ. Ɛn yɛn kɛ kui̱ kä wä, kɛ kui̱ mi yɛ kui̱ mɔ. Ba ji̱ la ta̱a̱ lɔaac kɛ kui̱ kä wä ci riet cu ma ti ci kä liŋ kä Kuoth ba. Bɛ ji̱ Puɔth rɛy yiëë nä ku kä bi duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k kɛnɛ ciaŋ in thuɔ̱k bi ŋa̱c rɛy ciëkädu. Ɛn täämɛ ban wek kɛ wä nhiam kä ban Kuoth lɛ tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ riet nɛ ti cɛ mun walɛ kä ɛn tɛ̈th lɔaacdan ni ciaŋ la thop ni nyɛ kɛ diit. Ɛn walɛ nyimandan nyamɛ tɔɔt ɛmɛ cual yɛ Nyawurä Both Col bɛ kɔn kɛ diit. Kä ɛn di̱i̱t ɛmɔ ɛ di̱i̱t in la nyuuth yɛn jɛn ɣöö nɛnɛ macdä ma tɔɔt ɛmɛ a jɛ ku bo̱o̱l ni ciaŋ. Macdä ma tɔɔt ɛmɛ a jɛ ku bo̱o̱l ni ciaŋ mi ŋi̱i̱cä kɛ kɔn in di̱i̱t ɛmɔ ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ni jɛ a mac ɛmɛ ci Kuoth a ka̱m kɔnɛ ɛn jɛn bi kɔn mer duɔ̱ɔ̱p kä ti diaal ti la̱t ni rɛy tëkädan. Ɛ mac ɛ tɔɔt ɛmɛ ɛn jɛn bi kɔn mer duɔ̱ɔ̱p ma tɛkɛ mi la̱t ni rɛy ciëŋdan. Ɛ mac mɛ tɔɔt ɛmɛ ɛ jɛn bi kɔn mer duɔ̱ɔ̱p mi tɛn mi la̱t ni kä wecdan. Ɛ mac ɛ tɔɔt ɛmɛ ɛ jɛn bi kɔn mer duɔ̱ɔ̱p rɛy gan kɔn rɛy ciëŋdan mi tɛkɛ mi la̱t ni kä rɔ̱dan kap ni kɔn. Ɛn te di banɛ wä nhiam kɛ banɛ di̱t mɔ banɛ liŋ bä luny jɔw kɛ bä bä pal kɛ kui̱dan. Ɣöö Yecu Kuäär mi di̱i̱t. A puɔth te Yecu Kritho, lanɛ Kuoth tɛ̈th lɔaac kä kui̱ diet ɛmɔ cia liŋ kä nyam ɛ tɔt cɔal i̱ Nyawurä, kä kui̱ kä ɣöö in di̱t ɛmɔ mi nyuuthɛ ɛ nyɛn ɣöö nɛnɛ mac ɛ tɔt ɛmɔ a jɛ ku bo̱l ni ciaŋ, a mac luɔtdɛ na ŋa̱th. A ŋa̱th a tɔt ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ gat maar käp ni thi̱n. Cu jakä ɣöö bi gua̱n jieen ɛ jaar kɛ cuɛt cuɛt in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ di. A jɛ ku te thi̱n mäni ben Yecu. Cu jakä ɣöö bi gua̱n jieen ɛ jaar. Ɛn di com ni kɔn ɣöö a ŋa̱th ɛ tɔt ɛmɔ. Cieŋ mëë yi Kuoth ɛ lar. Cäŋ ti kɛ ŋa̱th mä duŋ ti̱i̱th mi ciɛ kɛ dɔl jiath ɛ tɔt ɛmɛ. Dee rim päm mä di̱i̱t mɛ yɔw wi̱i̱ rɔɔdu wänɛ mɛ kä wä ken wër wänɛ mi. Ɛ nyin ŋa̱th in go̱r kɛ Kuoth. Banɛ Kuoth la tɛth lɔaac kɛ kui̱ diet ɛmɔ kɛ wä cɛ kɔn cum ɛn tädi. Go̱r ɛn ben thiec gat maar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär kä cieŋ kuäärä Kuɔth. Mär guic ɛ wä nɛnɛ ɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi dee bi cieŋ thi̱n ɛn walɛ go̱r ɛn ben cɔal cieŋ kuäärä Kuɔth kɛ ɣöö bi kulɛ bä cieŋ kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth. Kɛ ɣöö bi cieŋ kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth gua̱a̱th ti thi̱n ɛ mɛn gat mɔrä mɛn nyi mɔrä mi ciɛ nhɔ ɣöö bɛ la cäŋ känä duŋ walɛ pal ikɛ ŋä kɛ pal ɛmɛ. Ɛ jɛn kuäärä nhial. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ci lɔc jɛ tɛth kɛ riet iti. Cikɛ jɛ kä ŋä kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö bä ciaŋ kuäärädu bä ŋa̱c. Kä bä ciaŋ kuäärädu bä ŋa̱c kä bä cieŋ kɛ ŋä. Ciaŋ kuäärädu a puc. Liŋi dho̱r diaal tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛl gɔy tɔ rɔɔdɛ. Ku di̱n cä buaydu nɛn. Bä rɔɔdɛ riɛɛt kä bä ben cäŋ kuäärädu. Ci lɔc jɛ tɛth kɛ riet iti kɛ riet känä. Kɛn cäŋ ɛmɛ cä tëkdä käm ji̱. Bia kändä, bia luɔ̱ɔ̱dä. Amini cäŋ kɛl ti diaal bä kɛ thiec kä gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdɛ ni Yecu Kritho. Inɔ. Tɛt bä ku pal kä banɛ pal an ko̱ŋ. Bi Kuoth yɛ moc puɔth kä bɛ yɛ gaŋ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ rɛy ri inɔ kun kä bɛ yɛ moc mal. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë mi Buɔy. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ tɛmɛ ni tɛmɛ mani dɔraar kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ.